iyo mana wambe kakwa hiyanu yima Yesu naseyo akaheshie useya iyoli uneseyo chisema wamena chaumbungba yenge milwa Yesu ichivi ilwa Maria man Yosef ngbana African Kristo Yesu neza vansha tasha no katoliko tizwa niansha yangi adua uyo mana wambo ya Kristo kenyum ichane samabane ampasu loho udido shadzwa ufada teungwa hundu ta ndu yesi ba katoliko yo nyonge yo mana wambe ya Yesu Kristo ne yange hi shekebi kwaso gane u yange nyo uko sister balu sister gayo hila ke zo nasare canones la hila kwaso ne Juliana Oliega kan talo Belgium kan nyomi dubu monte ruwa manu tanka ruwa shu agulelwe nimsem uchivi yo Yesu yo nenge kwa lwe usha ondo na ha kungu se kwa shon lwe chana ishami Juliana yange kai Yesu yange pason ikavi nyam alai yo dua ilwe hi nyongo yo mana wamba na gaje kape church ilwe wange ibe gajela kwa se jiji Juliana kwa nyamanga zanza anyonka kuma ikundu chive masiva pasen bishop na Robert de Torete kwa shami kenyumi dupu monde ruhwa mana kunda ha ka tratae Bishop Robert sha de onu gbemo kwa se jiji Juliana masiva lumu yele nyongone ken diocese na ihi nyongoshoni yele ken diocese na shonla kenyumi dupu monde ruhwa mana kunda ha kautankal nyi shi kwa ugene u yange seyesha nya ma Juliana una nyongo iyo mana wambe ya Yesu ne hingi nyongo itachi yo pada ugene kenta lo Germany kela kwani ya ilo kinyomi dubu momde ruhwa mana kunda ataka luta yange na jije bread ma wine ka wambe ya Yesu jinjinga na shirwele ne dua ke ta uitli ke galo mbosena uti ayo Yesu yo anenge bredi la hiyo duone wambe ha shekondo ilu tia yo shamila na yange chie on yo kushi ivandene tese yo fada ma bishop kabetia shatila kai yo mana wambe Yesu mimije shachu yo dua ya hide to nega shako vadene na velu mnemi kwane ka ko sengega kenyum dubu mom de ruwa ma akunda ta ka momyo bishop kenta u yange Juliana lokela ila ontie ka Jax Pentalion ken ga o liege hingi pop ya lum pop ya totie kon pop kuban o shawni kasho yange hingi pop la yange kai Shai gande imnyang ma chie ma Juliana ma wale fa kwa shami tsemble ma gande bredi hingi awambe shio fadalo tia yo la yo akane tese kwane gande senge ma pop goma nyugo yo mana wambe Yesu ne hingi ko ta shawonchi na chivi hingi nyongo si iranya Corpus Christi ne kenyo mi dubu mom de ruhwa mana kunda ta kalungi bachi mai vandi mlolo hene ba people of the tsinga olon kwa uyo Yesu shaka batesen ken kwa olon no hi unya ne pa ipasa sevo na ha ikae to me kizede ki to Salem Nzava bread ma wine. Lu zeke priest woro hamba cha
ave dodo akae do banage ave Abraham dodo wogbe shama tala iwe san do humbansha wene bahemo wo shakebi yo to atuwa mam keno puwe o ken ha makwa anawo kwane tese wane nkane malu tinga pasen kwa o sacramento yo mana wambe a Yesu uwa ke kwa no sho kwa o jiji Paulo yange ola yo o jiji Paulo yange ko ho Yesu maga ba hamba na shiada mimi shako yo I Yesu sacramento yo mana wambe a Yesu ve sha chiwase hen tumbo ne kpela je hamba hamma lo de do sengu ki bibilo chi Paulo hamba ron ko ani tete Paulo ka hawe se shako mi sacramento yo mana wamba Yesu Kristo ne ka kwano shongwa sho kwa nyanjira gadia moyo ko ngo ho hen te yo ngamamna me te Yesu to bredi hen tumbu inneganum kela sona ndo ya chon akae gun kayo yam jene ngi shachi wen ele nen kwane shawumbu mo mba ye kwa yankala yo ato yongo na havo akae yongo ne yo kai ku yani he isha wamba ele nen kwane shawumbu mo shaham mashio ne ma ichi adia ham mashio ne yam bredi ne manshi ne ma yongo ne yo ka ku teje ne lu yon uye zanza one kava keno de do sen wanyane e ka avese e Yesu lu tesen brayo yo e yanga sonu mire yo ba po ka lu wamba lava ba ka na e na brayo gbenda uda zuwa kwa ya kadia henji selu hene yomba heka baka ave ni nanenve kwa be ya nkane ma zahemunu pasense yanga ba poso mba ka Yesu kwa oselu emio kuma pembre ditia maishu pembre ditia maishu hia na hanse sasa yam kwa ya shachu ikrayo nechi Yesu yang sange ga aka esa uru emi powe una nganga shivinda kashanya kpaga yang be keve za yana pa venda kra agama ka ave ni nane mve kwa we ya ne nane mve kwa we ya kako woru uzayo vesen keta waso nyanjene nyana tana yo akenta waso Nigeria basono mba party nanense bem kakwa yans lo sononga papa TV ta wase nyambe be nyale kim zehemem mbase resi tan atokposo chayo bako selo sono hegen je akakwa yan kenga kai kondoga ta waso ya lo yan shamine semba masenza be wetoye papa ti nanense bem se mem alo bem nengu sika hawanton pasi yasema selo ai kondoga pasi tuma hiya wasisi yakwa yan siken yange ondo ne yira sela yompa kpenku akanga za yo wo bemu so sono tira pasamba zona minga kanyo hemnulu shiolu hemeyo ulfanto neve didoga show ya hase kim office hase ulfanto nave ko kwa gbeshaminga Yesu kave naneve kwave ya me kave mba mi chukute Yesu kai oni lu emi la yin naneve ya sifa lukbega kan do fukbeye itu kesira umbo kwa yan he semba zo mi vese ga na ogen ya pe la wo ko ho ga ye palu ya hegen ya
on do no fato se die yange yesu ngo ikpembre de tia ma ishu hiala ishu la e viandemi na yo via kuma we gbinsh nere ne na e ka se kula kese po kala ha jia nonso ilu nonso ba yoro ke kuma dubuta e wakase ma mba ye kega yesu zinda ikplayo ve yemga anave kwa ve ya akaye za yam kwa ya isega kawo yange vesigala che yesu kae ve ka kwa amen ve pavelo mo yesu kaso me kenta wo se hegen silumuno ukalen kwa wo se luemi se hen avesigala ko se hen le vesigala se pati ukalen kwa amen gara samba gene se ombo ka so kpe se undo ka ne pa yomba luwe ve samba yancha uza sho ya se ko yendi dongo kaka se ombo se luemi akana chikoso va kpe se undo yesu kana ve samba hemeo hiya alo kakle fishi alo heme ka hi parish e ha mam zolu heme he che yesu kana wele yomba lu hake yo la dedo kaza yo ta wase hegenjene kwa yina sengeyo kana hanya bahamne ase sha fishi poso bulombo nyale kenta wase mana yo chai se banyo she ya beni heken I ha yo lo wabenya sha chuombo ne ka asulu kelen hemenu ta na emila kamba pati ti mlo no kwanega lo ne wo sha chi wose chi we mamo ba se ye yo Yesu Kristo ha mashine se yo semba tesem mlu poso sha mlu do shimo Yesu ave mi hin vesinenena kasi ya yo ne se duwe se lo yomba wayo se lo yomba in elendia solo no kombo chivita mahamanza adanchi aido walu Kristo kalu kongo Kristo ya kalu ya Kristo la ulu Kristo ya nagbape wo mana luma wo Kristo mana tosha ngala Yesu mana ka kyabe Yesu aile ne Kristo alu semba ya Kristo yo papese hingi un kenken kausa hingi ba felebga alungu ya Kristo wo duona hingi yo fe ya wo Kristo ga oro ya tsan heje pa chuku imye kwa yanlu yala mana lukirigwe kwa yala mana neuma o kavon o guma ma wo ya Yesu yira se cha mru nyongo yo mana wamba na silumba sambele doshima ombune kwa ya vana yo nyongo nyongo selule nyane itese se olunyo bazongo mhono kenta uluele ulu kelen hono mazongwe yung pamalo zona mingane yange meke zereki na nasha preje ma wine Yesu pavana iyo mana wambe na shayona ngiyo mana wambe ase shachiki wase na ha sekpa ila se ese na yura se shachu welen angbane tom ken ha mabanda udidochi ese ye iyo na nyana ha se duwa se yem yo ma se zuwa tabe uken jijingi udono Yesu sha welen chomi dido upwale na mabelu emingala ma se zuwa ge aren kwane kentiti ma wan ma chia jijingi amen Fada tengwa hundu yose su shaloho dido nese shayange nyane angbani ya bialu ne dido na ngwa basi lahadi usha yo lahadi ado lo Yesu kwa ne angbani chiyo ya tema kwa yanu masijima ambanina iyo mana wambe kwa yanu oyima Yesu naseyo akaeshie usenya iyoli uneseyo chisema wambena cha umbungba